Okugamba aha sente za PDM n'obu abeebembezi babaire nibabuganaho abarikwegyesibwa enkozesa ya sente ezi kandi saako 62 zaaherize kutunga enkiro ya kabiri ya sente ezi miriyoni 30 buri omwe omuri Kamwenge. Egi ni effort ya government kwenda ngu improving the life of the servants. Tikwe? Kwonka esente tizikuzibona. Nindeeba abantu abantu bari interested omu sente kureeba oku batandika kuzikozesa. Esente nibaza kuzikozesa. Bagumizemu bakore bati kukora esente The parish chief is in charge of the parish. You are the chairpa, you are the secretary of the PDC. We expect you to have information on that account. I have printed a statement, bank statement, for every parish PDM. Please get in touch with Shakira. She's going to give you a copy of that bank statement. Orukiiko oru ruhikirwemu ab'egomborora, emiruka, ba Town Clerk na ba Commercial Development Officers. Manya ti iteeka kugira ngu puroguraamu yoona eriije ngu orekye kumara abantu boona omu bworo. Abaine argument y'okugira ngu habwaki barakyengye ngu egi yatakakozire bagira bareeta egi. In project planning and management it is, it is, it is part of the, part of the formula. Project wagitandika there is what we call piloting. Murakimanya. Barapilotinga project yaaba etabaire successful barondamu success stories bazigumizemu batandike endiijo. Now, if it is poultry, as an enterprise selected by farmers, don't look at only abantu kuliisa ki enkoko. No. Yes, if somebody has the capacity, let him or her be supported. Are we together? Kwenda ngu parish model egi egyende omu maisho really itwe nk'ab'emiruka noreeba most itwe turi ba lower cadre turi abantu abahansi munonga. Actually government ku erikubaasa kugira ngu etondere means of transport kugira ngu tutambuze emirimo egi kurungi obe oine entambura ekukwiha aha muruka ekakutwara deep omu byaro ebi turikuba nitukoreramu. Obwahati saako zoona omuri disiturikiti egi nikigambwa ku zamazire kutunga sente zirikuhingura miriyoni 30 ez'omwaka ogu. Omugandi nka gumwe aha muringo ogw'okwenda kurinda eby'obuhangwa hariho abeehaireyo kureeba ngu embaririra ya sente z'okurinda eby'obuhangwa omu gavumenti z'ebyanga zayongyezibwa Kyenjojo. Habwokuba abakazi n'abaana nibo bakubonabona muno bakuba climate change. Enjara niyegwa, ebyokulya nibibura, abandi nibafa, n'endwaire eziturukurora ezi ezingi ezikubaho nizireetwa impact ya climate change. Okugamba aha by'obuhangwa biihiriire aha rubaare orwateire egomborora ya Kigoyera, Kigarare na Kyenjojo Town Council omuri disiturikiti ya Kyenjojo rukacwekyereza ebintu nana ebyokurya. Nk'egyo enju ei orikureeba ebirahuri byona byagwire na nk'aha bitanda so kibaire kibi munonga kandi emisiri yo tokaagamba. Ndi aho ndikubonabona n'ensi, Mukama abe ariwe yangirira embabazi naimwe abakama baitu abu twaheera oburuuru naimwe mutwijuke. Aha, ab'ekitongore kya Western Uganda Faith Organisation Network niho baihiriire bakagira ngu nibenda gavumenti eteho sente zirikumara buri kimwe bukiri kare kutari kuguma nibairukangirira abaine ebigwererezi. Nka religious leaders na civil society organizations turi mu ku advocatingira for increased budget oba kwongera sente mu kurinda eby'obuhangwa kandi habw'okuba omu bwire bw'enyuma sente zikaire nizibaho ez'okurinda eby'obuhangwa zikaire nizibaho hanyuma y'ekibi ekibaireho bakuba habaireho orubaare rutiire aho gavumenti nerugayo kugamba leka twirukirre abantu. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine na Daniel Bingana.